Salom perpulungen ni Tuhan, i ja pe kita ringan, mejuah-juah, tek aku kita kerina lit i bas keadaan sehat-sehat, ras ermeriah ukur, janah banci ka kita jumpa i bas PJJ-nta minggu enda. Mari sibenaken perpulungen jabu-jabunta, alu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 234, siendeken kari bagian si pemena, si peempatken, ras si pelimaken, siikuti musik enda. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami, Tuhan, banci ka kami pulung perpulungen jabu-jabu i bas rumah kami sekalak-sekalak. Aminna pe i bas paksa enda ituntut kemandirian jabu-jabu guna ngelakoken PJJ enda, tetap mbelin semangat kami guna erbahan perpulungen i bas rumah-rumah kami. Tuhan, hadir Kam, KesahNdu si Badia ringan i bas jabu-jabu kami kerina, i bas kami ngorati KataNdu kentisik nari, KesahNdu si Badia si ngajari kami, si mbereken kepentaren man kami, seh maka i bas kami ndengkehken KataNdu e, tuhu-tuhu ngasup kami mengimanisa ras ndalankensa i bas geluh kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 292, bagian si pemena seh ku bas peteluken. Siikuti musik enda. seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta, ibuat i bas kitab 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6. 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6, bagenda katana. Bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua. Alu meteruk ukur erbenting kibullah kam kerina guna sisampat-sampaten. Sebab i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, kalak si meganjang ukurna itulak Dibata, tapi man kalak si meteruk ukurna icidahkenNa lias atena. E maka peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa, gelah i bas paksa si payo ipeganjangkenNa kam. Bagenda me kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta enda. Tema si seh man banta perpulungen ni Tuhan, meteruk ukur biak geluhta. Jadi sekalenda kita ngerana kerna kiniteruken ukur. Ope siterusken renungen PJJ-nta enda, mari sicek dirinta, sinilai dirinta sendiri. Ola kalak si deban sinilai, tapi dirinta. Sicek, apakah saya ini orang yang rendah hati atau sebaliknya, meganjang ukur? Manjar-anjar sipegejap-gejapken. Kalak si meteruk ukur nge aku enda, ntah kalak si meganjang ukur? Enggo lit jawapenna me. Perpulungen ni Tuhan, pada dasarnya, lit nge biak kiniganjangen ukur e i bas kerina manusia. Lit enda, engkai maka lit biak kiniganjangen ukur bas kita? Sebab memang i bas dirinta lit ego ntahna pe keakuanta. Keakuanta enda erbahanca maju kita. Tapi adina la kita pentar mengelola keakuan ntah ego enda, e erbahanca kita ndabuh ku bas kiniganjangen ukur. Jadi, i bas setiap orang ada ketinggian hati. Bedana e me stadiumna, si kelek-keleken e ngenca, lang lit nge enda kerina sitik-sitik i bas kita. Guna si me maka kata Dibata ndilo kita guna mengelola, gelahna reh dekahna, reh meterukna ukurta, terlebih-lebih reh buena pengalamenta erdibata, reh buena kita ngoge Pustaka Si Badia, reh buena kita jumpa ras temanta manusia si erbage-bage karakterna, itu akan membentuk kita menjadi pribadi yang lebih rendah hati. Perpulungen ni Tuhan, i bas kitab 1 Petrus 5 enda ndai, Petrus ngirimken suratna man kalak Kristen. I ja tupung e kalak Kristen enda perlajang merap marpar i bas erbage-bage daerah, misalna Provinsi Pontus, Galati, Kapadoki, Asia ras Bitinia. Jadi kalak Kristen enda ndai merap, janah kerina kalak enda ndai ngenanami kiniseran, ngenanami penindasen erdandanken iman Kristen, erdandanken kiniteken man Tuhan Jesus. Jadi, i bas erbage-bage kiniseran, tekanan nandangi perpulungen enda ndai, Petrus mereken surat pengelayasi man perpulungen enda ndai gelah Aminna pe lit tantangen, tetap ia megegeh ngalaken tantangen e. E maka nina Petrus, "Tetaplah kita nggeluh selaku rarasen Dibata, kawanan domba Allah." Sebagai rarasen Dibata, ipegegehi Petrus perpulungen bage pe kita i bas paksa enda, i bas ngalaken kiniseran, makana mari ingat status kita sebagai orang Kristen. E me meteruk ukur. E maka ikataken ndai kalak nguda, ia harus mehamat man kalak si enggo metua. Ise kin si enggo metua e? E me kalak si lebih tua dari usia asangken kita. E maka si peduaken, ise kin kalak si metua ningen e, e me pemimpin-pemimpinta. Ia, kalak si enggo ipilih Dibata untuk memimpin kita, walau pe mungkin secara usia mudaan ia, tetapi mereka itu adalah orang yang patut kita hormati, patut kita tuakan. E maka, nina Petrus, "Meteruklah ukurndu sada ras si debanna." Perpulungen ni Tuhan, adi ngerana kita kerna kiniteruken ukur, kai kin erti meteruk ukur? Meteruk ukur, sinonimna la meganjang ukur, la tual, la petua-tuaken, bage pe biasa sikataken la sombong. Kalak si meteruk ukur ertina ngasup ia ngenen kapasitas dirina. Sebab kita enda kerina lit kekuatan, kelebihan kita, lit ka nge enda kekurangenta. E maka kalak si meteruk ukur ngasup ia ngidah bahwa dia juga memiliki kelemahan, bahwa dia juga memiliki limitasi, alu bage ngasup ia ngaloken kelemahenna enda ndai. Ia bicara salah pe ia, ngasup ia ngakui kesalahenna. Em kalak si meteruk ukur. Kalak si meteruk ukur ngasup ngidah kelebihen kalak si deban. E makana kagum ia nandangi kelebihen kalak, nggit ia mengapresiasi i bas kelebihen kalak e, memuji kelebihen kalak e, janah erlajar ia i bas kelebihen kalak si deban nari, labo cian atena, tapi erlajar ia. Kalak si meteruk ukur e me ngasup ngidah i bas kerina kesuksesen-kesuksesen geluhna, pencapaian yang sudah dia peroleh, ngasup ia ngidah bahwa e labo bekas gegehna jine, tapi lit i je keterlibaten Dibata. Peran Tuhan mereken kesuksesen e, bage pe lit ka nge peran kalak si deban i bas kesuksesen si lit i bas ia. Seh maka aminna pe ia sukses, mungkin sukses secara karir, sukses i bas erta kebayaken, sukses i bas erbage-bage pencapaian kehidupan, maka dia akan semakin rendah hati karena dia melihat bahwa peran Tuhan sangat besar dalam hidupnya. Bage pe peran kalak si deban cukup mbelin i bas nampati ia menjadi orang sukses. E maka bagi teori padi nina, semakin berisi semakin merunduk. Semakin orang memiliki banyak pencapaian-pencapaian dalam hidupnya, kesuksesan dalam hidupnya, maka dia akan semakin rendah hati. Em ia kiniteruken ukur. Perpulungen ni Tuhan, i bas kitab 1 Petrus enda ndai, Petrus nuratken man perpulungen, "E maka erbenting kibullah kam kerina si sampat-sampaten sada ras si debanna." Ia, adina i bas terjemahen Indonesia pe, ia, "Rendahkanlah hatimu satu dengan yang lain." Si menarik i bas terjemahen Junani, ia, terjemahen Junani, istilah enda ndai ikataken alu kata ekkombomai. Ia, Kata Junani enda ndai nggambarken dua hal, sada e me, ekombomai enda ndai nggambarken uis suruh-suruhen ntahna pe budak. Si peduaken e me uis ntahna pe pakaian setola raja-raja ntahna pe imam-imam. Jadi alu bage, alu istilah Junani enda ndai ngataken maka kalak si meteruk ukur e me kalak si nggit ia njadiken dirina jadi juak-juak i lebe-lebe Dibata ras untuk kemanusiaan. Nggit ia njadiken dirina jadi suruh-suruhen. E maka, kalak si nggit ia njadiken dirina jadi suruh-suruhen i lebe-lebe Dibata, maka ia ipeganjangken Dibata. Jadi, bagi uis ndai, uis suruh-suruhen ras uis raja-raja ntahna pe setola imam. Mari kita katakan, di dalam kerendahan hati ada kemuliaan. Di dalam kerendahan hati, jangan kita berpikir ketika kita rendah hati, kita direndahkan, tetapi justru Tuhan yang akan meninggikan kita. Perpulungen ni Tuhan, em si ikataken Petrus ndai, "Erbenting kibullah kam," nina. "Uiskenlah, kenakenlah uis kiniteruken ukur e. I bas kita ndalani kegeluhenta, alu bage nggit kita sisampat-sampaten." Malem ateta i tengah-tengah wabah corona enda. Aku lebe secara pribadi kagum aku dengan iman orang-orang percaya. Ngaku kita enda kerina bahwa kita ngenanami imbas ekonomi, lemahnya ekonomi. Tapi bas situasi si enda pe melala nge anak-anak Tuhan erbenting kibul. Icidahkenna kiniteruken ukurna melayani orang-orang yang susah. Arah penampat si iberekenna man kalak si mesera. Ia, jadi enda me gambaren erbenting kibullah kam sisampat-sampaten i tengah-tengah perpulungen. Tole pe Petrus ngataken, kalak si meganjang ukurna itulak Dibata ia. Tapi kalak si meteruk ukurna icidahken Dibata lias atena. Arah Pustaka Si Badia memang icidahken gambaren kegeluhen kalak si meteruk ukur ras kalak si megombang. Kalak si meteruk ukurna ipeganjangken Dibata, tapi kalak si meganjang ukurna ipeteruk Dibata. Banci enda sidah i bas contoh pembangunan Menara Babel, i ja manusia tupung e sangat sombong, membesarkan pebelin-belin keakuanna, janah Dibata merawa, isontarkenna kerina bangunen seh bahasa manusia. Jadi, Dibata tuhu-tuhu erciga ate nandangi kalak si meganjang ukurna. I bas kitab Kuan-kuanen 16 ayat 18, nina, "Kalak megombang la banci la guling, tapi kalak si meteruk ukur ihamati," nina i bas Kuan-kuanen 29 ayat 23. Jadi, kalak si megombang, bicara iakapna pe kuat ia, megegeh, melala potensi si lit i bas ia, nimai waktu ngenca, seh pagi bas paksana, guling nge ia. Tapi bage pe kalak si meteruk ukur. Ia, bicara iakap mel, ntah pe rendah nandangi ia, tapi i bas paksana Ia jadi kalak si ihamati. Bahkan ialo-alo ia i bas Kinirajan Surga, desken anak-anak nina Tuhan Jesus, kalak si meteruk ukur, ia me si mada Kinirajan Surga. I bas Pustaka Si Badia pe melala denga siidah gambaren uga kegeluhen kalak si meteruk ukur. Yesus ncidahken gambaren kiniteruken ukurna, aminna pe lit i bas ia biak Dibata. Erkuasa ia, singgasanana lit i Surga. Tapi nggit ia jadi seri ras manusia, reh ku doni enda, gelah kita kerina terkelin. Enda me gambaren kiniteruken ukur si meganjangna si jadi usihen man kalak Kristen. I bas kegeluhenna pe Yesus ncidahken kiniteruken ukur. Nina Yesus, "Aku reh labo guna ielai, tapi guna ngelai." Jadi gambaren kiniteruken ukur teridah i bas kita nggit ngelai, labo ielai. Bage pe i bas malam terakhir kebersamaan Yesus ras ajar-ajarNa, iburihina nahe ajar-ajarNa. IcidahkenNa teladan kiniteruken ukur, jadi perpulungen ni Tuhan, ngena kal ate Dibata biak kalak si meteruk ukur. Jadilah biak meteruk ukur e jadi biakta selaku kalak Kristen. E maka siembar-embarilah dirinta. Melala kal gunana adina meteruk ukurta. Sada lebe ngena ate Dibata nandangi kita. Nina, Kerajaan Surga e me milik orang yang rendah hati. E maka ngena ate temanta manusia. Adina isuruh kita milih, apai nge siakap madin erteman ras kalak si meteruk ukur, ras kalak si meganjang ukur? Pasti ninta kerina riahen erteman ras kalak si meteruk ukur. I bas perpulungenta pe beda e. Adina nterem kita kalak si meteruk ukur, meriah nge. Tapi adina nterem ka kalak si meganjang ukur, ia ngenca atena jadi ikuten, katana kata gong, la simbaken. Adina simbak kitik iakapna bana. Adina ikritik, mis iakapna ipekitik ia. Adina nterem bage i bas perpulungenta, rusur nge turah perubaten. E maka i bas tengah-tengah manusia pe riahen nge adina kita kerina meteruk ukur. Bage pe guna dirinta. Ia, si pertama ndai mehuli i lebe-lebe Dibata, mehuli i lebe-lebe temanta manusia, mehuli pe man gunanta secara pribadi. Ia, adina i bas kitab Petrus enda ndai isuruh Petrus perpulungen kerina si sangana ngenanami kiniseran gelah meteruk ukurna. Ia, ketika kita menghadapi kesulitan-kesulitan hidup, sangat berbeda efek yang akan terjadi bagi orang yang rendah hati dan tinggi hati. Kalak si meteruk ukurna, ia lebih ikhlas menerima kesulitan-kesulitan. Adina ikhlas kita, berdamai kita dengan kesulitan-kesulitan itu, maka kita akan menjadi pemenang i bas kesulitan. Tetapi ketika kita memerangi kesulitan itu dalam arti menolak, kita frustasi, kecewa terhadap kesulitan-kesulitan itu, maka kondisi kita akan semakin buruk. Banci siban contohna adina kalak sakit, sama-sama memiliki penyakit yang kritis. Ia, kalak si meteruk ukur akan lebih lama bertahan karena dia memiliki hati yang ikhlas. Tapi kalak si meganjang ukur, langa pe ndai kematen ndai buat kesahna e, enggo leben ia mate erdandanken ketinggian hatinya. Jadi bas si enda kerina perpulungen ni Tuhan, marilah silatih dirinta uga gelah kita banci meteruk ukur. Uga carana gelah banci kita meteruk ukur, enda si penting. Uga carana gelah banci kita meteruk ukur, bali ka nge enda ras bahan diskusinta. Uga carana gelah kita banci meteruk ukur. Si pertama si la banci lang silakoken, e me memandang wajah Kristus. Melihat salib Kristus. Ertina natap kempak Dibata, e ngenca kita ngasup, e ngenca si banci erbahanca kita meteruk ukur. Kita memandang pribadi Yesus Kristus yang rendah hati, dan kita mau meneladani perbuatan Yesus Kristus. Ya, bagi kai pengalaman Ibu Teresia, engkai maka ia alu meteruk ukur ngasup ia ngepkep orang-orang yang susah, kalak si la lit sima-simana, mate la lit si ngurussa, enda kerina ikepkep Ibu Teresia. Engkai maka ia ngasup begitu merendahkan hatinya? Arah kesaksian Ibu Teresia mengatakan, "Setiap pagi dan setiap sore, saya memandang salib Kristus dan saya mau seperti Kristus yang sudah merendahkan hatinya, merendahkan dirinya jadi seri ras manusia." Jadi, i je ngenca banci. Ia, maka tetaplah kita ngenen ku bas Yesus Kristus si enggo ncidahken kiniteruken ukur, gelah ngasup pe kita meteruk ukur. Tanpa kekuatan Tuhan, kita sulit mengendalikan ego keakuan kita. Adina sulit kita mengendalikan ego keakuan kita, maka roh ketinggian hati yang akan menguasai kita. Jadi, hanya di dalam Yesus. Mari perpulungen ni Tuhan, hiduplah di dalam kerendahan hati, erbage-bage kiniulin seh i bas geluhta. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Mari ras kita rende sambil kita, i bas kita rende, kita mpepulung persembahen pengataken bujurta. Rende kita i bas kitab Ende-endenta nomor 272. 272, siendeken kari bagian si pertama i bas kita ngendesken persembahenta. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, malem ate kami, enggo ialoken kami kataNdu i bas paksa enda. KataNdu si mabai kami, gelah kami meteruk ukur. Sampati kami, Tuhan. Biak kiniteruken ukur enda jadi biak kami. Alu bage, Tuhan, kerina ngawan perpulungenNdu, banci ia erguru ku Kam, ngusih biak Kristus si meteruk ukur. Bage pe pengasup kami kerina perpulungenNdu, anggota si nguda denga, alu meteruh ukur ia mehamat man si metua. Bage pe man si enggo metua, alu ia meteruh ukur, banci ia jadi usihen, banci ia jadi teladan i bas tengah-tengah perpulungen. Sampati kami kerina, o Bapa. Ngaku kami, kiniganjangen ukur, erbahanca latih iakap kami ras latih iakap kalak si deban, tapi kiniteruken ukur, erbahanca senang kerina manusia, bahkan Tuhan sendiri. Bapa, ertoto kami i bas paksa enda, kerna kegeluhen perpulungenndu kerinana. Perpulungenndu si erbebe i bas sakit penakit. Tuhan, sampati kerina perpulungenndu, ntah lit sangana sakit. Kam, Tuhan, si ngepkep ia, si mpepalem ia i bas penakitna nari. Bage pe, Tuhan, kegeluhen keluarga-keluarga kami kerina, Kam si masu-masu kami, Kam si mereken kemalemen ate man kami, aminna pe jumpa kami erbage-bage ujin i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Tetap kami ermalem ate, erdandanken ernalem kami man Tuhan. Bapa, ertoto kami kerna situasi kami. La erngadi-ngadi kami mindo man bandu, Tuhan. Cidahkenlah perkuah atendu. Sampati pemimpin kami. Sampati kerina kami warga Indonesia gelah berdisiplin. Pemerintah kami pe memiliki kebijaken si tegas guna memperkecil penyebaran wabah virus corona enda, ras kami pe perpulungenndu kerina berdisiplin. Engkelengi diri kami ras engkelengi teman kami manusia. Bapa, i bas kami pulung berngi enda, enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami. Alokenndu persembahen kami, ras pasu-pasu kerina anak-anakndu si enggo ersembah. Tambahi Tuhan kiniulinndu ku bas tengah-tengah kegeluhen kami kerina anak-anakndu, sebab Kam kap Tuhan ras Raja kami. Bapa, melala si harus ipindo kami, ietehndu Kam seh ku bas pusuh kami kerina anak-anakndu. Reh kami ertoto i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kita ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Jadi, bagenda me bimbingen perpulungen jabu-jabunta, banci siterusken perpulungen jabu-jabunta enda ndai arah diskusi i bas tengah-tengah keluarganta. Jadi, pake kesempatan enda untuk membangun kedekatan bapa nande ras anak-anak i bas jabu, khususna membangun iman karakter yang teguh di dalam Kristus. Tuhan si masu-masu kita. Jumpa ka kita minggu si reh.